Les coups pleuvaient comme une tempête impitoyable. Le poing de mon père s'abattant sur mon visage avec la fureur d'un homme trahi par sa propre chair. « Sale dépravé !» hurla-t-il. Sa voix résonnant dans la petite cour de notre maison andalouse. Tandis que je tombais à genoux. Le goût du sang envahissant ma bouche. À cet instant, une silhouette émergea de l'ombre des oliviers. Une femme aux allures de légende, chevauchant un cheval noir, qui s'arrêta net et me tendit la main. « Viens avec moi. Lucie. Ou il te tuera. » Je m'appelais Lucie Moreau. Une jeune Française de 20 ans exilée en Espagne avec ma famille depuis l'enfance, fuyant les troubles de la Révolution. Séville, avec ses ruelles tortueuses et ses patios fleuris d'orangers, était devenue mon refuge et ma prison. Mon père, un marchand de vin rigide et pieux, avait découvert mes lettres secrètes à une amie d'enfance. Des mots d'amour qui n'avaient rien de filial. Élodie, la femme qui venait de surgir comme un mirage, était une énigme vivante. D'origine comanche, née dans les plaines du Texas sous domination espagnole, elle avait traversé l'océan pour reclin son héritage, fuyant les guerres coloniales qui avaient décimé son peuple. À 25 ans, elle portait les cicatrices d'une guerrière, des tatouages discrets sur ses bras, un regard d'acier forgé par la survie, et une force qui intimidait les hommes les plus robustes. Cette nuit-là, alors que les étoiles scintillaient au-dessus des toits en tuiles rouges, je saisis sa main sans réfléchir. Mon cœur battait la chamade, mélange de terreur et d'un espoir fou. Élodie m'aida à monter sur son cheval, et nous galopâmes hors de la ville, laissant derrière nous les cris de mon père qui s'estompèrent dans le vent. « Pourquoi moi ?» murmurai-je, blotti contre son dos, sentant la chaleur de son corps à travers le cuir usé de sa veste. « Parce que je sais ce que c'est que d'aimer contre le monde, » répondit-elle d'une voix grave, teintée d'un accent exotique qui roulait les airs comme un tonnerre lointain. Nous nous réfugiâmes dans une auberge isolée aux abords de la Sierra Nevada, où les montagnes se dressaient comme des sentinelles silencieuses. Élodie m'expliqua son histoire pendant que je pansais mes blessures avec des herbes qu'elle avait cueillies. Fille d'une captive espagnole et d'un chef comanche, elle avait grandi entre deux mondes, apprenant à chasser, à chevaucher et à se battre. À 16 ans, elle avait fui les massacres perpétrés par les colons, traversant l'Atlantique sur un navire marchand, atterrissant à Cadix avant de vagabonder jusqu'à Séville. Là, elle gagnait sa vie comme conteuse et herboriste, fascinant les foules avec des récits de prairies infinies et de bisons tonitruants. Mais sous cette façade, elle cachait un secret, son amour pour les femmes. Un feu qu'elle avait appris à dompter dans la solitude des plaines. Nos premiers jours ensemble furent un tourbillon d'émotions. Je découvrais en Élodie une tendresse inattendue, cachée derrière sa carapace de guerrière. Elle me racontait les légendes comanches, où les esprits des ancêtres guidaient les âmes perdues. Et je lui confiais mes rêves de liberté, étouffés par les conventions familiales. Une soir, au coin du feu, nos regards se croisèrent plus longtemps que nécessaire. Ses doigts effleurèrent les miens, et un frisson me parcourut. « Tu es belle, Lucie. Même brisée ?» murmura-t-elle. Je me penchai, et nos lèvres se touchèrent pour la première fois. Un baiser doux comme une brise d'été, chargé de promesses interdites. Pourtant, le danger rôdait. Mon père, furieux, avait lancé des hommes à nos trousses, répandant des rumeurs de sorcellerie et d'enlèvement. À Séville, les murmures allaient bon train, la Française déshonorée et la sauvageonne comanche. Nous décidâmes de nous enfoncer plus dix plis dans les montagnes,
Vers Grenade, où Élodie connaissait des alliés parmi les gitans. En chemin, nous partagions des moments volés, des rires sous la pluie. Des étreintes passionnées au lever du soleil. Mon amour pour elle grandissait. Un mélange de fascination et de dépendance. Elle m'apprenait à monter à cheval, à lire les étoiles, et à affronter mes peurs. Dans mon peuple, l'amour n'a pas de genre, disait-elle. C'est l'esprit qui choisit. Mais les ombres du passé planaient. Élodie portait un fardeau, une trahison ancienne. Dans les plaines, elle avait aimé une femme de son clan, une chamane nommée Ayana, mais la jalousie d'un rival avait mené à sa mort. Élodie s'en voulait, croyant que son départ l'avait condamnée. Cette vulnérabilité la rendait humaine, et je l'aimais d'autant plus. À Grenade, nous trouvâmes refuge dans l'Alhambra, ces jardins secrets devenant notre sanctuaire. Là, sous les arches mauresques, notre lien se approfondit. Nos nuits étaient emplies de caresses exploratrices, de murmures en français et en comanche, un langage hybride de passion. Pourtant, la tension montait. Un soir, un messager apporta une lettre de mon père, il offrait une récompense pour mon retour, menaçant de la ruine si je persistais dans ma folie. Élodie, sentant ma hésitation, me serra contre elle. Choisis ton chemin, Lucie. Mais sache que je t'attendrai toujours. Ces mots me transpercèrent, et je choisis l'amour, scellant notre destin dans un serment silencieux. Les jours suivants furent un mélange de joie et d'appréhension. Nous voyageâmes vers le nord, vers Madrid, espérant nous fondre dans la foule cosmopolite de la capitale. Élodie vendait des remèdes herboristes sur les marchés, et je l'aidais, apprenant les secrets des plantes qui guérissaient les cœurs autant que les corps. Notre amour fleurissait comme les roses d'Andalousie, intense et fragile. Mais la trahison guettait, tapie dans l'ombre de nos confiances mal placées. À Madrid, nous rencontrâmes Isabella, une artiste bohème qui peignait des portraits dans les rues. Elle nous offrit l'hospitalité dans son atelier, un loft rempli de toiles vibrantes et de l'odeur de térébenthine. Isabella, avec ses cheveux roux flamboyants et son sourire envoûtant, semblait comprendre notre lien sans jugement. L'amour est un art rebelle, disait-elle en nous servant du vin. Élodie et moi partagions des regards complices, mais je remarquai bientôt une étincelle entre elle et Isabella. Était-ce de la jalousie? Ou un pressentiment? Une nuit, alors que nous dansions au son d'une guitare flamenco dans une taverne cachée, Isabella s'approcha d'Élodie. Tu es une guerrière? N'est-ce pas? Tes yeux racontent des batailles. Élodie rit. Mais je vis une ombre passer sur son visage. Plus tard, seule avec moi, elle avoua, Isabella me rappelle Ayana. Mais toi, Lucie, tu es mon présent. Ces mots me réconfortèrent. Mais le doute s'insinua comme un poison lent. Le conflit éclata lors d'une fête masquée à la cour royale, où nous nous étions infiltrés pour gagner de l'argent en tant que conteuses. Vêtues de robes somptueuses, nous nous perdîmes dans la foule. Soudain, je vis Élodie et Isabella dans un coin sombre, leurs fronts collés, murmurant des secrets. Mon cœur se brisa. Était-ce une trahison? Je m'enfuis dans les jardins, les larmes coulant sous mon masque. Élodie me rattrapa, essoufflée. Ce n'est pas ce que tu crois. Elle m'aidait à planifier notre fuite vers la France. Mais ses yeux fuyants me disaient autrement.
La vérité éclata le lendemain. Isabella, jalouse de notre lien, avait contacté mon père, révélant notre position pour une récompense. Les hommes de main arrivèrent à l'aube, brisant la porte de l'atelier. Élodie se battit comme une lionne, utilisant un couteau commanche pour les repousser, tandis que je hurlais de terreur. Nous échappâmes de justesse, galopant vers les Pyrénées, le cœur lourd de la trahison. Comment ai-je pu être si naïve, sanglotai-je. Élodie, blessée à l'épaule, me serra. L'amour rend aveugle, mais il nous rend aussi forts. Notre fuite devint une odyssée émotionnelle. Dans les montagnes, nous affrontâmes des tempêtes et des loups, mais surtout nos démons intérieurs. Élodie me confia son passé en détail, la perte d'Eyana, tuée par un rival qui avait découvert leur amour. J'ai juré de ne plus aimer. Jusqu'à toi. Ses larmes, rares comme la pluie dans le désert, me touchèrent profondément. Je lui parlais de mon enfance en France, des rêves étouffés par un père autoritaire, et de mon premier amour pour une voisine, réprimé dans le silence. À mesure que nous approchions de la frontière française, notre lien se renforça. Nos étreintes devinrent plus passionnées. Un refuge contre le monde. Une nuit, sous un ciel étoilé, nous fîmes l'amour pour la première fois pleinement. Nos corps entrelacés dans une danse primitive, mélange de tendresse et de feu. Tu es ma guerrière, Élodie, murmurai-je. Elle sourit, et toi, ma muse. Mais le passé rattrapait. À la frontière, un espion d'Isabella nous tendait une embuscade. Élodie le neutralisa. Mais pas sans prix, une blessure grave. Je la soignai avec les herbes qu'elle m'avait apprises, priant pour sa survie. Dans son délire, elle appelait Eyana, et je sentis une pointe de jalousie. Pourtant, cela me fit comprendre, l'amour n'efface pas les cicatrices. Il les embrasse. Enfin, nous atteignîmes la France. Nous réfugions dans un village provençal. Là, entourés de lavandes et de vignes, nous commençâmes à guérir. Élodie apprit le français plus fluently, et je repris l'écriture, composant des poèmes sur notre histoire. Mais la paix était fragile, des rumeurs de poursuite persistaient. Le climax arriva lors d'une confrontation inévitable. Mon père, apprenant notre présence en France, traversa les Pyrénées avec une escouade. Il nous traqua jusqu'à notre cachette. Une ferme isolée près d'Avignon. Lucie, rentre à la maison, tonna-t-il en entrant. Son visage rouge de rage. Élodie se dressa devant moi, couteau en main. Elle est libre maintenant. La dispute fut violente en mots. Mon père accusa Élodie d'être une sorcière, une sauvage qui m'avait ensorcelée. Tu n'es pas ma fille si tu choisis cette abomination, hurla-t-il. Je tremblais. Mais pour la première fois. Je tins tête, père. C'est vous qui m'avez battu pour qui je suis. Élodie m'a sauvée. Les larmes coulaient sur ses joues. Mélange de fureur et de regret. Élodie, sentant la tension, baissa son arme. Laissez-nous partir. L'amour n'est pas un crime. À cet instant, une révélation surgit. Mon père avoua, dans un sanglot étouffé, qu'il avait perdu ma mère à cause de sa propre rigidité, et qu'il craignait de me perdre pareillement. Je t'aime, Lucie,
Mais je ne comprends pas. Élodie. Avec sa sagesse comanche. Intervint, l'amour transcende la compréhension. C'est un esprit libre. Ces mots touchèrent un air, mon père hésita. Puis partit sans nous capturer, laissant derrière lui une lettre de pardon partielle. Cette victoire émotionnelle marqua un tournant. Nous nous installâmes à Paris, où la vie bohème nous accueillit. Élodie devint une conteuse renommée, partageant les mythes comanches dans les salons littéraires, tandis que je publiais des récits anonymes sur l'amour interdit. Notre relation approfondie. Un mélange de passion romantique et de camaraderie profonde. Nous affrontions les regards désapprobateurs, mais notre lien était notre armure. Pourtant, une nouvelle trahison émergea de l'intérieur. Isabella, rongée par le remords, nous suivit jusqu'à Paris. Elle se présenta un soir. Suppliante, j'étais jalouse. Élodie. Je t'aimais. Élodie. Choquée. La repoussa. Mais Isabella révéla un secret, elle avait été payée par un rival comanche exilé, cherchant à venger Eyana en détruisant Élodie. Le choc fut immense, Élodie s'effondra, questionnant son passé. Dans cette crise, notre amour fut testé. Je soutins Élodie, l'aidant à affronter ses fantômes. Nous voyageâmes en Amérique, un périple audacieux pour confronter le rival. Sur les plaines du Texas, Élodie retrouva son clan survivant. Là, face à l'homme qui avait causé tant de douleur, elle choisit le pardon plutôt que la vengeance. La guerre s'arrête avec nous, déclara-t-elle. Ce geste humaniste la libéra. Et nous rentrâmes en Europe, plus fortes. De retour en France, notre vie prit un tour paisible. Nous adoptâmes une petite orpheline, lui offrant l'amour que nous avions conquis. Élodie m'enseigna les danses comanches, et je lui lus des poètes français comme Baudelaire, nos mondes fusionnant en une harmonie unique. Mais le destin réservait un twist final. Mon père, malade, nous écrivit pour une réconciliation. Nous allâmes à Séville, où il nous accueillit avec des larmes. J'ai appris, ma fille, l'amour est plus grand que la peur. Ces derniers jours furent emplis de paix. Et à sa mort, il nous légua sa fortune, symbolisant l'acceptation. Avec le temps, notre histoire devint une légende chuchotée dans les cercles littéraires français et espagnols. Élodie et moi vieillîmes ensemble, nos cheveux grisonnants témoignant des batailles gagnées. À 60 ans, assise sur une terrasse surplombant la Seine, nous nous remémorions notre fuite initiale. Sans toi, je serais perdue, disais-je. Elle souriait, et sans toi, je serais une ombre. Le dénouement fut humain et poignant. Élodie, affaiblie par les années, succomba à une maladie des poumons, héritage des hivers rigoureux. Sur son lit de mort, elle me serra la main, rejoins-moi dans les plaines éternelles. Lucie. Je pleurai, mais son esprit resta en moi, guidant mes pas. Je poursuivis son œuvre, publiant un livre sur notre amour, un témoignage de résilience et de tendresse. Le monde changeait, les lois sur l'amour évoluaient, rendant notre histoire un symbole d'espoir. Je mourus à 80 ans, entouré d'amis et de la petite fille adoptive, sachant que notre lien perdurait au-delà de la vie. Ainsi se termine notre saga. Un hymne à l'amour défendu, à la trahison surmontée,
et à l'humanité triomphante. Dans les vents des plaines et les rues de Paris, nos âmes dansent encore, libres et unies.